Reit, dwi'n egin efo Geth. Be dyn nhw'n ei heddiw yma? Coginio, tarten Manceinion. Tarten Manceinion. Tarten Manceinion. Bwyd o'r Eidal, tarten Manceinion. Sam twist Sbeinaidd yna fos ysmar, Na, mae o'n syml. Da ni'n gael tarten o Madrid. Na, da ni ddim. Dim oregano, dim spices heddiw. Just tarten Manceinion, ie? Ond allai roi sipwn sy'n mewn stach eisiau, de. Torri cheola. Reit, mae hwn yn syml, mae hwn i wneud adra, ac os ydych chi fel plant adra, de, gwneud hwn efo'r plant, mae o'n gret. Neud digon o stomp, fel ydych chi'n gweld, fel dwi wedi gwneud. Reit, beth sgynnu ni fyma ydy pastry, a dwi wedi coginio hwn yn barod, a dwi wedi gadael o fynd yn oer, wedyn mae'n digon hawdd i'w handlo fel allu. Short crust yw hwn, ie? Ie, short crust, ie, crustyn byr. Ie. Ti'n gallu dyn nhw, de puff pastry yn siŵr fysat? Wel, sa chi'n gallu, ond triwch yna. Sa'n bydd yn deud na, nag oes, dos am rheola. Reit, a wedyn beth dwi'n wedi gwneud ydy, dwi wedi gynnwys jam yma. Jam mafon di hwn. A wedyn, y peth efo hwn ydy defnyddio lot o gynwysion. A neu siŵr bod chi'n rhaid digon o flas i fewn efo. Wedyn, beth dwi'n wedi gwneud i gychwyn, dwi'n wedi rhaid y mafon yma. Chdi'n cael rhyw bwdin yma ar ysgol? O, pwdin ysgol ydy hwn, de. Ie? O, chdi'n cael yr ysgol? O, newydd adael ysgol wyt ti, de? Ie, y flwyddyn yn ôl, falle. Ysgol gynradd. Nes i'n rhoi dipyn o'r jam a wedyn, does? Oes, mae eisiau dipyn go lew o jam arni, a wedyn, beth dwi'n mynd i wneud wedyn ydy rhaid chydig o mafon ffres, ma. Ydy ddim na unrhyw ffrwyth, mae'n siŵr medru? Fedrwch, a triwch bethau, triwch kiwis, triwch mefus, triwch bananas, neu ddangos chi wedyn. Ond mafon dydy ffefryn, ie? Ie, mafon ac yn draddodiadol, be dwi'n weld, mafon ydy'r boi. A wedyn, beth dwi'n wedi gwneud ydy rhoi, dwi'n wedi rhoi hein ar draws y top fel hyn. Felly bod chi'n cael darn pan da chi'n cael rhyw disyn bach, na di peth. Chos darn ti'n mynd i gymryd, ti'n mynd i gyd, mae'n un darn o. Fyswn i'n gallu bod hwn i gyd, ond mae hwnna'n stori arall. Reit, a beth dwi'n wedi gwneud ydy rhoi chydig bach o'r ffrwchnedd yma, yr banana yma, dros y top fel hyn. A wedyn, beth da chi'n neud i jyst adeiladu fel hyn, da chi? Os ydym eisiau bod yn rhy ffysi. Adeiladwr, lle? Adeiladwr, ie. Adeiladwr. Cogyddwr ac adeiladwr. Mewn o fo fel la, a neud siŵr bod gennych chi dipyn o bob dim yn bob man. Ie. A wedyn, pan ni'n gael hwn yn yr ysgol, oedd o yn dipyn bach yn sloppy, de, ac oedd o jyst yn mynd ar blat fel o. Chdi'n gwybod be oedd o, chdi jyst yn tannu fel o. Chdi fita oedd o'n neis, ne? Dwi'n rhaid chydig o coconut dros o fo, fel o. Ie. Jyst yn gwneud chydig bach o lear. Yw, twtch bach o halan. Na, ie. Na. Siwgwr dim halan, ie? Na, neu, ie. Ie. Reit, siwgwr dim halen. A wedyn, dwi wedi defnyddio cwstad yma, a dwi jyst defnyddio cwstad, sa chi'n cael mewn tin, a ideal i neud hwn, a sa chi'n gallu neud cwstad ych hunan os da chi isio. Mae'n siŵr ti wedi droi coconut allan mewn yn y gymysgfa o'r cwstad allan, medri? Medri? Na? Medri? Na. Cwstad ar y top, a fel ti'n gweld wan, mae eisiau gwneud siŵr bod hwn yn cael ei... Mae eisiau mwy o gwstad, Mae eisiau mwy o gwstad, oes. Ond digon ohono fo, a mae hwn wedyn yn gorau mynd i mewn... I roi oergell am... Dwi'n meddwl, de, bod eisiau gadael hwn. Neud o'n bora, bod sef o'n nos, so mae yna drwy dydd, de. Ie. Be dwi'n dweud, coconut dros y top. Mwy o coconut. Fel hyn. Chydig o siwgr. A be dwi wedi gwneud yma, dwi wedi tostio coconut mewn tosman fach. Ydym blas i well os ti'n gadael o'n dipyn amser? Dim hwnna blas i neis bi. Mwy o blas coconut. Doedd yna mewn padall hwnna, do? Mewn padall. Dim olew, dim menyn. Reid yma'n padall, gadael o gres reit isel, gadael o dostio. A wedyn jyst dynnu allan a reid yma'n bwlan bach. A mae'n handi gael yn y cwpl hwn, os da chi efo fo. Neis, efo bwyd arall hefyd, de. Reit, dros o fo. Fel ti'n gweld, mae lliw gwahanol i hwn. Ydym eisiau dod hwn yn roi'r gellyn, ie? Reid yn o'r gell, fel yn ei deud, y hira, y gorau dwi'n ddeud, de. Iawn, champion. I'w ddwrnod bach. Wedyn dwi wedi bod nogyn daf yma, de. Ie. Wrna, torri hwnna wan. A dwi wedi prepario un i ni. O, reit, oce. Bach i ni. Sy'n gael drio fo, de. Ie, gael drio fo. Dech yma, nid? Wel, sy'n cael atgofio yn ysgol. Dria ni o. Can amdani, Tid? Owch i'r wefan uned5.co.uk os ydych chi eisiau unrhyw sais mae Geth wedi gwneud, neu hwn.